La prima, te decía que toda esta parte de aquí va a tener área verde, ese es el muro de piedra laja, y la parte que está en el cerro ahí arriba, toda esa parte va a tener cerco vivo, es decir, área verde, ¿sí? Se van a sembrar toda esa parte de aquí. Y este es el pórtico de seguridad y de entrada para el club, ¿sí? De entrada y salida, van a haber dos vías, esta es la de salida, y la de aquí es la entrada para, para el ingreso, que viene desde acá, ¿no? Desde la rotonda, y viene todo ese acceso para el club. Y por aquí entramos. Lo que puedes ver allá, que se está moviendo la maquinaria allá al fondo, ¿sí? Es lo que están haciendo el movimiento de tierras en este momento para la construcción del clubhouse. Toda esa parte de arriba, que está allí donde está el carro azul, toda esa parte hasta el fondo va a ser el clubhouse. Ya están haciendo el movimiento de tierra para comenzar la construcción del clubhouse, porque ya nosotros tenemos proyectado para el mes de agosto entregar, agosto, septiembre, entregar la primera parte del clubhouse, que es la piscina y playa artificial, área de parrilla, juegos para niños y canchas deportivas. Como te digo, esa es la parte donde va a estar todo el clubhouse. Entonces ya estamos en el movimiento de tierra. Estamos haciendo el movimiento de tierra para poder iniciar la construcción. ¿Sí? Toda esta parte de acá hasta la parte del fondo va a ser el clubhouse, la primera parte del clubhouse. Y estas son las tres casas modelos que tenemos. Esta es la Francesca, la de al fondo es la Leoneta y la de acá es la Llana, ¿sí? Te voy a mostrar en unos minutos una por una, ¿sí? Que son las casas que se pueden construir. Y cabe saltarte de que la Llana, que es esta de aquí, y la Francesca, que es esta de aquí, está construida en un terreno de 200 metros cuadrados. O sea, está para construirse en un terreno de 200 metros cuadrados. Y la que está al fondo está construida para construirse en un terreno de 400 metros cuadrados, ¿sí? Ahora te voy a mostrar una por una. Empezamos por la Francesca, que es esta casa que está acá, ¿sí? Esta parte es la parte de la casa. Todo esto va a tener cerco vivo, ¿sí? Y acá tiene estacionamiento para dos autos, ¿correcto? Entonces, esta es la parte de ingreso de la casa. ¿Sí? Cuenta con una sala comedor, ¿sí? Con mamparas que ayudan o permiten poder abrirlas todas y poder tener acceso a las áreas, o sea, juntarlas, ¿no? Es un segundo piso. Aquí tenemos un baño de visita, ¿sí? En esta casa, baño de visita completo. Y aquí tenemos una habitación o un estudio, ¿no? Que puede servir como estudio, ¿sí? O sea, en el primer piso está baño de visita, un dormitorio, sala comedor. Y cocina tipo americana que da para el jardín. Entonces, esta área también, mediante esta parte de aquí, de las puertas, se puede, se puede acoplar, ¿no? Entonces te queda toda esta parte del jardín libre. Y también tenemos en el primer piso aquí la lavandería, ¿no? Y un cuarto de servicio con su baño completo. Entonces, ya dirigiéndonos al segundo piso, al segundo piso tenemos las habitaciones, el área de terraza y el tercer piso es la piscina, ¿sí? Te recuerdo que esta casa que te estoy mostrando en este momento está construida en un terreno de 200 metros cuadrados. Y en el segundo piso tenemos una habitación, ¿sí? También con su baño completo, con vista al jardín.
y al parque principal. Y un pequeño balcón, ¿no? Una pequeña terraza. ¿No? Que va a tener vista al clubhouse, ¿no? Bueno, este departamento tiene vista al clubhouse porque está en la primera etapa, ¿no? Es lo que te decía, que están haciendo el movimiento de tierra y la construcción para el clubhouse. Tenemos una segunda habitación, ¿sí? Esta habitación no cuenta con baño, ¿sí? Esta es una tercera habitación. Que tampoco cuenta con baño, ¿no? Esta habitación comparte este baño que está aquí completo. Y recapitulando, en este segundo piso tenemos 3 habitaciones, una con baño, 2 sin baño, un baño que comparten las dos habitaciones y un balcón, ¿sí? Una pequeña terraza. Y nos vamos al tercer piso. En el tercer piso tenemos la terraza, ¿sí? Una terraza bastante amplia. Acá están unos señores trabajando, ¿sí? Y la piscina. Como yo te comenté, todas las casas tienen su propia piscina. Esta es la piscina que tiene la casa Francesca, ¿no? Es una piscina bastante grande. Ahí están los señores trabajando. Y toda esta área de terraza para poder disfrutar de la piscina, ¿no? O sea, puedes estar en el primer piso y en el segundo piso, el tercer piso acá en la piscina. Y obviamente cuenta con su baño, ¿no? Cuenta con un baño completo, más pequeño, pero un baño, ¿no? Que es para el área de la piscina. Un baño completo, ¿sí? Para el área de la piscina. Este es todo el recorrido de esta casa, que es la Francesca, ¿sí? Es una casa, la segunda casa que tenemos, ¿sí? Ahora te voy a mostrar la casa Leoneta o la Llana, ¿sí?